tai. 12 makhai, 12:38 ahi tai. Sun tou kit tau te na le. Mun thim a ka chang. Sun tou phat, sun tou phat. Tuni vang hi bu ne lou diu dan hi tai. Bu kipo tapoi. Kikhut, kikhut di hi jong gam hit. Gam hit hat behseh jeng a. Tuni vang hi cha bu kipo talou. Chi hi tai na. Khai, nangho a jong hin kisodoh uvin lang, hin lheh uvin lang. Chadon kipan tau te. Chadon phat, sun chadon phat. Mukbang bol ho banga kigut tup chet di hi cha jong hi lai tun di. Tuni neh thei jong kikhel ta. Chia hi te e, tuni a i neh diu hi. Tuni chi bou hi tai. Mulmure, Kurkure. Ka naonu Rose bou fel ji e. Fel mama ji e. Na loinu in cha ahop man a chu cha bou hi atam. Ta ho ama jao lou le, bu po di jong, bu sem di jong um talou na. Pasal chu chuti kihi jong. Akidu vanga, apo asem kithase vala. Chi ne tau te Rose tuni. Neh thei hi phat le. Neh chop chop di hi jong. Chai. Sun bu kineh doh. Nei Zeros. Sun bu neh phat hi kit te. Kei la tuni bu kaneh lou le hi tai. Kitoh hin cha kan me de hi tai. Tulai neh thei ho jong hi. Hava, hava, hui hi. I hon teng le khun, kihoi kam to su to a, ape to. Ahu jong hi, gas a to jong hi. Hop tha ji di. Jingkal ang na ne in kani va he kati jong. Ni sung tha hat ta ve tu gei a. Tu a jingkah bu ni neh pan de. Tu a jingkah bu neh pan di vang chu. Kei vang ka ngap hih ve. In ka um le. Bu le me a bei ta ka a mat le mana ka neh neh jeng. Neh thei chu chips ho, Kurkure ho, kol hon. Hung khat ji ho, jingkah khat, kol khat, neh thei tha a hung a. Hung tep khat na he. Khao a, akan ji va, phan va. An pu ji ho ko ya. He, kate ka ga. Alet na, alet ka ga dop le vo, henu. Hong bet jeng, kol pa koma. Hui ngen ngen. Thun u ham ka hui ha kate. Mo nui jeng ma jeng chu. Kineh thei jong hi ve tung, tuni kan kipu jong. Abom hi kineh thei lou ya na ning khel um a. Okay. Chi ve tang hi chan jen hi a. Hi chan hi a. Khap khat val ti di hi a. Aneh thei um hi. Lai gei bou. Nang bang hin kidam thei hen lang. Kimong ane chop chop le ka lung hi bep su e. Ipi ba ko thei hai mo, los. Kei vang chu neh kitim um lou na. Neh chop chop hi jong. Thoh lel jong leng. Ka oi in thoh lel jong leng a, neh chu ka kitim thei lou hi. Ka oi a dim a, ka het het pou le chun ka lung thei. Dam thei vei si thu jong hung ta he ke a. Ka mo het chop chop jong. Nang jong chu hiti chun na. Mo het chop chop ngal le chun aji khat um ta ve ta. Mo neh chop chop le chun. Nani. Yani Rose, na number hin hol pa. Nungah mina na number hin hol pa chu phaten na kihoupi u na. Ana su tha se ji ho. Nom thei ji he. Hoinu Lenthang. 1 lakh na bhaiya in na pi ting le vang na tong nom tapon na ti na sopi. Hi chu. Kei ta lou hem bhaiya ji jong ha. Avel a kimuto di hinam. Ka dai chavai le nui thi ko ko a. He jong ki he khalou. Ka chena lampi koma na to ba. Gate pang khat, gate nga he di ya. Ka jot lutna ka kihoupi a, chomkhat ka kidai dai hon le. Ahin ko nop dan chu. Inkote jong sumil dom ve ta. Kashmir lang ho ka he ti ana. Nobita. Hoilai na um ham? Lou ka ga pha he, Nobita. Tuni natohna langa kiti thei lou phat na chu. Kiti lou phet phet le, kiti ji a lou ka kiti ji. Si si kiti choi a. Nui Jaros. Na ga nui bep si hai. Ajo le ana su sa si kit leu te no. Mol na ne gam si si diu. Nobita, bai ji video chu tu jing ka a ham. Jani langa hi te. Jani ka potdoh na ana. Ka ga ho pa, ka mu pa a. Chomkhat ka ga kichip le le ho. Hoinu Lenthang. Sopi nang hoilai a pat a Hindi na hiti tho thei ham? Ka sei jing tan na, thim gun jong chu akipon, ti sei ding ham, na kilunglut behseh jeh a chu, dih lou um lou a chu, kana tho chop, kana tho chop ding. Bang khat, video ho a jong, live ka bol ho a jong ka sei jing tan na, kana lunglut behseh jeh a chu. TV ho dung, tila Doordarshan ho, TV ho dung, kivet ji lai a jong chu, ahe ho koma ka to a, ka jih doh tho leu jeng ji, ka le doh sa. Akilunglut jeh a chu, dih lou um lou va, kol ho, dukan ho, te ho, ahilou le, bazar dung ho a, i va le na a chu kol ho na. Ka mo ho chop, ka mo ho chop le. Ti sei dam ham le pao chu i tho chop jing a ahile, adih lou jong le, apao nei ho chun ti chu adih poi. Ati a i khat le ei dinga chu improve ti ding ham na, thah be a, het be na, het be na, ban ban a, het be na kini. Ji kinei a pat na mun tina va le ho, akibol lou phat na chu, pao ham le pao jong hi, sei ji banga chu i tho jom jing a ahile hin kinal cheh, kinal cheh jeng hin na, ana kinal jel tho ahi, kisei phat na lou a chu. Ji nei a pat na toh le tham bol le, kol le vai toh kivop hilou le kihoulim ti ho jong kiha bol lou phat na chu kum 10 lang ti ding ahitai. Kum 10 lang ti ding ahitan pao, Hindi pao kitho lou. Hitu langa hi athah ana. YouTube ho ma an kikhat kit le, kah kah le vlog ga bol ji a Hindi pao ho a. Gel doh doh chu kisei a, ilunga chu kihe soh kei nalai pao ho chu ahivang a iti sei ding ham pao chu itho louna. Asot teng le sei banga chu iti sei ding ham ilei kipeh behseh ji louna. Kinal jou ji lou. Ahivang a chu tuhin kitho tho kit le. Tila chu bazar dung iche jongle, bazar dukan, hotel ho toh kinel kibau hen lang ipi jongle, na kiha bol, kinal lhai jeng tho ve he theng kana. Tu langa kiha tho lou phat na. Nobita, hoilang lhanga na um ham, bro? Iti gasei ding ham nang Kangpokpi lang Hengbung na. Lhang lang ti ding ahi. Sipai na na lhai kha lou. Hoilah a sipai vang chu. Kasei ji banga chu sipai kiti hi kalunga um kha mong mong lou chu tila. Iloi igol ho. Iti sei ding ham sipai kivetna ho a chu kivop ma iloi igol toh kilhon a kiche jeng ji. Anung u kijui, ga kive, sipai lhai ti ho kive ahivanga. Lungdon um tah hi kei kalunga sipai lhai ding ti cha jong hi ana um kha lou ahi. Sipai hi iti sei ding ham kalunglut lou ti ding ahi jeng in na. Kalung kati mong mong a chu sipai ga kivet, sipai ga lhai ti ding ho hi ana um kha mong mong lou. Nei Zeros Kipgen ana holpeh loi loi vo. Akiholpeh loi loi lou le. A number hi ha a, a nang number hol hol sanga chu nang joh hi nahung kithah lut lou le na. Nang ni nasuh genthei ji, nasuh lhaset ji hi ding a. Nom ji lou chu, mihem hinkho khat chu hi a, nangin. Nasuh ngui a, alung nasuh ngui a, nasuh lhaset le thei a. Hoinu Lenthang, nagunchu jal a pao nahet jeng chu kahin kipapi e, hetna dinga jachat bol lou hel e, kakihetdoh e. Tua nasei banga jatah bah e, thil hi iti sei ding ham mihem hi ahepen a ikigel a na, ikikhun belbul, ithip belbul le hetna hi kibelap thei hi. Kei hin dan chu kasei ji banga chu kei hi iti sei ding ham neo a patna, asuksa umlou asetna chu hi, hi in frank thetna hing school kai lai dunga jong, oja ho hung lut kah lah a jong kiding toh a, sei thei kisei a, tho thei kitho a, iloi gol ho jong classroom sunga kinuisah a, lam thei hile kilam a, toh thei hile kitoh na, hitia hi iti sei ding ham, nom tah, iti sei ding ham, frank thetna hi na, hinkho hin kimang a hin kahina mong mong a hi mi toh ga kihou ho ti het het lou jong umlou mun khat na, khompi ham, ham khat iche a hijongle, mi tamtah toh itou khom a hile, ana kihe kha hijongle, totna iga sem a, iga bol a hile, hitia chu mi toh iga kihoulim a hile, mi ngaina, mi hetpaina khat, mi ngailut channa khat, mi ngamsum channa khat hi kichang pai thei. Tua nasei banga jaham le pao jong hi, mi khat imu a dih hih in ti, tia ilungthim a hi lungsa ina inei jing lai chan a hi ikam a hi sohdoh thei lou e. Kei vang chu kahina mong mong a chu thil hi kagel man lou ti ding hi, iti sei ding ham, kagel man lou kiti le, kalunga hi aum le kakam langa hi pot hel hel ji, jeh a hi thu kasei jongle iti sei ding ham, kahoulim jongle kangah vah thei ji lou na, angahna ding kahet ji lou. Achejeh a hi kajinu in video masa ho jong kasei tan kahina hi. Kahoulim a, kajinu koma kahoulim a thu kasei a hile ama amit kichi jeng, a imut sohdoh jeng ji e. Tabang khat chu kahi e. Tua nasei banga chu ijachatna lungsa ina inei lai chan a, hiche hi kasei le kabol leng, min einuisat ding ba ham, Sei leng mi nuijat di ba, dih dina ba. Ka thilbol hi dih dina ba, ka thusei hi dih dina ba. Iti a lungsah na, iti sei dam. Eima a kona hi thil bol ngamna, bol doh gutna inei tokah a hi na mihem hi kibing teh tu in tin. I lungthim a jila kibol nom mama, kisei nom mama, ahivanga i o a suhdoh, o ging a suhdoh thei lou kiti ho jong na. Mihem a dinga hi tam a tam ji hi chu tabang hi. Sei banga chu ham le pao ho jong hi, he inge, ahilou le tho inge tia i thanop ma ahile chun jachat lou di tina hi. I tho ahile chun, i thona nu, i thona pa chun adih lou chu. Hiche nasei chu hiti joh hi di hiti, ei seipeh teng le. Aban le, hiche pa chu i kimel jeh a khat koma i tho kit teng ahile. Hichu ei dinga khantouna hi, hetna kibe lap lap kit hi. Nepali pao jong school kai lai a tamjo Nepali ho toh kiloi. Ana kitho tho jeng phatah a kihe tho ahitai. Tulanga chu he chu kihe a kasei ji banga chu iti sei dam pao chu i tho louna sot teng le na. I lungin het vanga chu iti sei dam. Ei jong kilungna chim thei lou khat na ho kium ji hi ham le pao. Nepali pao ho jong tu gei a hi chu kol ho toh kisuhto le chun Nepali pao a jong chu kihou kit thei tho na. Ol ol a chu. Manchep season hung kipat kit vang ho ong, thasit sit um jing e. Manchep kidim kit ta hi, ka kikhoto pen ji hi chi. Manchep hung tam kit. Gam hung got ding. Lou chul ho, suhna jouse, manchep hung hi kit ding. Tua jong, tokah a hiti pan kit ta hi kati. Hoi, sun natou gam u hitai mo, sopite ho. Kei tuni sun bu ne umlou va hitai, o cha le Kurkure chu kan bol hitai. Hiche ho khona hi, hiche cha kipuhna hi pu ahile chun kichim vah thei lou. Beiloi, beiloi intin. Eiho mong mong hi chakhon kangpa, alenpa, hoi don u le i lungnau chima. Hote lai don jong, glass a i tep chakhet dunga vang hoi ha. Mi tou to ka a kigot to ka a kithol chai ji ta. Tula, jani lang go ju, go hung ju kit chu gamla ho cha thah be a gamhit ho hung hat kit dia. Iti kisil vanga hithei talou. Ga tha a i ga hiu le, pehjap, pehjap jeng. Ling kiphut bang jeng ta, gamhit hat dan dan ho. Aji um hi. Lengthei che ho, kihe lhahna ho jong hi. Phu lou a hiti um um jeng ahitai. Ami lou kihung thei mong mong talou na. Che ho jong hi. Amun mun a hiti a hi kisi chop bel bul a. Alengthei vang hi, hichu thil dang banga. Aset agop, ahilou le, amun ti ho umlou, hiti hi i koi jong le chun ti hi um um jeng thei khat na um ja ahi na. Ho kit lou ahi. Lou kihung thei mong mong lou phat na chu na. Chu ho jong hiti a hi, akihe lha ho jong hi. Ti gam a ahitai. Pung khat alhing gu bep me na. Oi, British. Janlai muili nem manung tai vo. Gul to ka thim tu lal ka lop le. Ka bu jong hi itih le ka sem phat ding hitam. Chi ka lo bu he. Ti la ni ki ki a, as barf ho hi chi ho. Lang a bang jong khu siam phat ngai di hi a na. Siam to chet ngai di hi a. Kihe ta lou hi. Kum lhun kon ma hung hi le, kum lhun kon le hin toh di tham ding ahi lou le. Sum le pai hol ho jong hi. Hung kibui di set dan a ki um ji a na. Chi a hi. Iti le kan kisiam to thei di ham ti ho jong hi kihe lou lai hi dam le vang chun. Bu ho jong hi hin kisiam to to in tin a bang ho jong hi vai phat ta a ni kiloi. Vai ni kiloi a hi a thu khu ho jong ve tang man lou na. Sot pha na chok thei e. Ju chate pon ho jong kichai ding. Mun tin man chep, man chep hi nge, sopite, a kipan ta e. Chi ding nei ta. Thasit um ji dan ho. Kei chi hi, hichi season hi ka kihoto pen. Gam hung kotna man chep hung hat hi na. Piang chu chom jat ha as thang kip hi. Chu hu. Thang kip. Chu hu e thang kip na mu wan. Chu hu. Ka gophu ho jong hoi thei lheh te. Khatvei vang hi sat thei chan na kisat na hi tan na go ho jong hi. Video kan bol man, kan sem man ahile na. Kan sem kit ding, kan upload na thei ahile, ina vet kit diu hi ong lunglut tah, kipah tah. Kei hin natoh toh ima jouse hi kop le kai ka tho ji a, video jong vang chan chela ka sem ji a. Chia hi ka pao jong le, mi toh kichu ka bah jong le thil hi, ti sei tham i chang se a na. A video ho jong, mi banga chu nasatah a kigo a video sem a, video sem gun mong mong a hinkho mang jong chu kihi pon. Na jong kitong video jong kisem, sun to kah le live ho jong i ga bol jiu. Chu ho chu a kop le kai chu kibol ji hin chi ha chu. Thanom tah a bon tho tah a i pan ji diu. Video sem jong le chi a khu kei a khu. Gan na thei thei a daily vlog type ma kichi na. Action ho hung lut kit, hung lut pan kit vai dan ti. Mi chou chou jiuvin tin. I don lou teng le la upai nei ji lou na. Ka don ji ta he tua. Eiho, i jat i mi kihoupi ding, khantouna thei seipi ding, apha, thil hoi thil pha seipi ding, kingailu tah a, kihoulimpi ding hi jat la, hichi action ho mi chou chou chu na. Uichan ni hap dan a kigel a kidon ji lou a he. Chu chu. Eihon jong hethem jiu tin na. Eiho i jat i mi toh i kihoulim a nom tah a, apha pha i sei a. Kingailu tah a i kihoulim uva hitia chu. Thupha thuhoi i sei u joh chu. Pha kisa ji ahi. Kimu soh kei ji ahi na. A thil sei ho jong hi jong le thupi tah hi poi. A thangset ji ji uva ahi. Chia ahi kei jong ka engse ji a. Thinglhang gam ho. A duchat ji uva, thingpeh na gal le tol um a, hichan gei i phau hin chi a hi. A duchat chat na diu, a vet lel lel na diu a. Thinglhang gam nop dan, Kukiland gam nop dan, gam hoi dan, muchi chivo hoi dan, hoi dan, phat dan ti ho hi vetsah le amaho chu. A ipi ham khat kisih a bahsah u hi. Chia chu ka sei ji hi. Phatah in kithokhom utin, Ki support ji leu hen na. Amaho jong hiche langa hi meithal seh seh a chu gal bol ding hita poi tulai hi. Chomkhat pam langa ga vale leu hi na. Manchep atam behseh in muntina vale le jong hi nom hi. Manchep lhen ha ji valin. Chema kihit tho ji ahi tai. Chilai jong hi kol pah jong na pah tai, ji ho jong hi na. Chi ga ve vu. Hoi tho ve. Hei. Sunbu ni kineh chai gam lou lai u ham sopite ho. Kei tuni sunbu kaneh lou phat in gangtah in cha kakidon chai in neh thei themkhat um toh. Chiang khali, khali ahi tai. Kichai ta. Chi hi 20 man dan. Akeh khat. Hui. Hui hi 10 man. Aneh thei sunga um hi 10 man. 20 asah u dan hi. Subscribe bol nailou hon jong hin bol loi loi jiuvin lang. Imacha i khantou jing na diuvin o. Kiham bol u te. Kiha bol u te. Khai, khai, khai. Neh ding, don ding la kichai kit tan. Tua hin kihoulim lim kit u hitin na, nop nop na in chomkhat phat chomkhat ga kimangcha khom kit u hitin. Tuni a hi, nidang a tohna hilou le live in kibolna mun chu ahi tapon na. Tuni a hi lou lang ga kipha. Tulai hi athudoh dah thei hi in ti sei dem, khatvei le go hung ju, khatvei le kho hung pha. Ajo jong chun go hung ju in tua in vang apha kit tan. Sei thei vang hi kit hi. Tulai hi. Tukum mong mong hi. Go aning lheh jeng in. Go aning jeh hin ti sei dem. Muchi chivo na. Ti ho jong hi. Kum dang banga chu hoi toh jou behseh lou khat in um tan. Ajeh chu muchi chivo jong hi, muchi ho thilphung ho jong hi, tui ahilou le nisa go ti ho hi ama a dinga phabep seu balance ti ding ham khat na um ahin. Angaichat bep go ahilou le angaichat nisa hiche teni chu akitoh kit lou ahile. Tui pa chu ahat val kit na hi jong le, muchi hin athoh lel jin. Tukum hi go ahat behseh jeh a chun, ti sei dem muchi ho hi le hoi kit talou, ti sei dem atamjo hi muchi ho jong apat loi, ti sei dem ase loi, ajul lha loi na, agop lha loi, hiti a um jong hi tampi um ahitai tukum. Tia chu kei jong tukum nasatah a malcha lei bol ding, malcha ha bol a bol ding kiti le, bol chu kibol thou ve, ipi tamtah hi hi jong le, phachompi chu kaphu ahin hi jong le, sei banga chu go hung hat behseh phat na chu thoh jou talou na. Pat lhagam na a. Achi chu, malcha ho dih dih hi iti sei dem thil hi hut khat na ahung hin doh a, ahung pah a, hichi khu a step step um ahin na thil hung hin doh dan hi. Hichi pa ahung pah lai tah hung lou le, ahung hin nop di lai tah a khu ahung set kha ahile. Khatvei khu iti sei dem ado ho hung pat lha a, hung jul lha ahile khun. Ahung kithahsah kit pa a khu na. Tua ahung kithahsah pa kit pa khu aphat khu a timing pa khu ahung fel a. Tua chu lai iti sei dem kum bula thil kibol pa chu khatvei hung fel a, amit thah hung kisem a ahile. Phalbin an lap ma ahile. Daisan ho in an chu khum le. Thil hi kisei dem amaho hin ding banga, hoi ding banga, hoi doh jou ji lou hitai. Chia hi tukum hi go hi ahat mama jeng in na. Jong le go ho jong chu mihem eiho khamtang thei chu ahi dih pon. Pathen thilsem hin go le dai jong chu. Jong le phat seh a chu, kum seh a chu go le dai jong chu kitoh sel a um a. Muchi chi vo ho jong, ei gel bang, ei dei bang a chu, phat seh a chu aga hoi jing ding, pha jing ding tina jong hi pon na. Chi chu, goju daikai, nichangsat kiti ho chu, ei control thei hilou jeh a chu, ahivang a chu, thil chu aphat khat hung kitoh a ahile vang chun, muchi chi vo ipi hile. Ahung hoi phat jong chu hung um kit ji ahi ti chu ahi. Lou bol mi farming lang lou bol lou lhou kiti chun ahet soh kei ding hin. Go le dai ho jeh a. Tua hi ahile. Changvoh phat, changvoh season hung hi kit tan. Hitia go hung juh juh a ahile chun aboi a boi kit hi changvoh season phat le hin chang phailei lou bol, changlei bol ho dinga chu boi a boi kit hi. Di chu chang an at lha a gon an del kha kit le na chi chu tham nom um lou ta hi. Chang go del hin kivo kiti jong chu nop a nop lou hi. Man chot chot nin tin i vo jong le pul ji ta lou na. Ningkum hita ma jong chu hitabang chu ha kito tho ve hi chang go del kivo chu. Double a kilel jing e hi. Changphel ho gon an del kha ahile. Tua jong hi van ho kinim nim khat vei vei le go hung juh ji hi chang at lha jong um ji hin na. Cho changphel ho gon a del ho hi i vet le. Lou ni ho jong lungset set um ji ahi. Go an tho a, chop deh doh a chang jong hi. Ta a, hung kipho got sel a in vo le khun. A vo jong, chang bol ho jong kichol lou. A lou ni ho dinga jong. Lha lang le. Suhtuh ma ki, i te a, bora i het na i koi a. Changkul ho ham, changsa ho ham, i het lut jong a jong le na. I chan gem khat a tha ol na hin. Go ho in an del kha a in vo le chun. A lou ni ho dinga jong double kam. A kun ho dinga jong. Chol lou ma um. A kun ho jong kichol khop seh ji mi changphel ho jong. A got sel le chun lin thim thim a i kan jong le mi jang thet thet hi a. A hung chehna gon an del le chun neocha i khat jong le na. A vet um pai ji hi a chu i vo jong le hoi thei lou. A nung jong le lou bol ho dinga chu a suhtheng diu, a pho kit diu. Hiti chang vo ni sanga chu a nunga a tham diu a bui pa chu na. Hei, Hoinu Lenthang, na pon tho ji hon dan nangni nupa vang. Future ding vang na ha gel mong mong hon e. Mihem hina khat na hi gel lou ji thei lou hi na. Ken ka gelpi pen hi ipi ji ham tile. Ei khang a chun, tua ei phat na hin kigenthei hen lang, i dei i ngai kichoh jou da hen lang ahilou le. I du ngai kine jou hi hen lang, genthei tah in tin vai kon in gim le chol in hinkho kimang jong le. In i toh ga ho chu, ahilou le, lou bol ho hi hen lang ipi jong le. Hichi pa mong mong chu i cha, i tu i cha in hin ne hi di hi jong le. Mihem hinkho ka het dol, ka vet dol ahi. Mihem khat chun, Kitah tah a toh le tham abol a, lunglut tah a na atoh a, sum le pai ahol a, hitia chu hinkho phatah a iman a ahile, aman a ahile, atu acha khang le vang hin thil khat hi na, aga hi aum teitei, aga chu, in ibol pa, itoh ga chu, hiche ga mong mong chu neo hen tina, ipun thil chom khat ha jong na, amahon aga, ani adiu pa chu, hiche chu, hiche kagelpi pen, hiche chu mihem hinkho che dol, kan vet dol a, hi kei jong kaneo lai a, ga kisei le neo lai dunga, genthei tah a hinkho manga, neh ding chah ding jong neilou, hinkho genthei tah a manga, hung khosa ho jong kitah tah a hinkho aman a lunglut tah a atoh a, atoh athamna a neh guh chah guh bol lou a hilou le, pontho tah a hinkho mang ho chun phat ahung che che a ahile, mihem hinkho hitia khu ache dan khu ilungthim a hi ive, igel a ivetna ahile, thil khat hi na kile khat hung um teitei hi. Leiset chunga jong hi Pathen a dinga hi sih nei lang nei umlou. Hiche chu kasei dan pa chu mihem hinkho a hi ei phat jong um in, mi phat jong um in na ti khat. Kei chepi ahilou le ken kalungthim a kapoh upa hi. Ti chu ahi, ei khang a chu kigenthei hen lang, kihahsa hen lang, nisin vai kikon hen lang, sum le pai genthei tah in kihol hen lang, neh ding chah ding, ti chun kihol thu jong le. Hitia chu kipah tah na itoh a, koima tongkha lou a, neh guh chah guh ahilou le, mi toh kiboi lou hel a, itoh ding kitoh a chamdel a hinkho iman a ahile, hiche ga vang chu nikhat le itu icha chun aga chu, thil dang khat a ahin mu them na. Ti chu, ken kagelpi pen ahi. Kei, ken katoh, tua genthei tah a katohna jal aga chu kachaten Pathen phattheibohna achan kha uva, achan uva, toh le tham chom chom, service hihen, business hihen, ipi hijongle na. Hiche khat a chu lolhinna anei u jongle, hiche chu ken tua na katoh ka, genthei tah a gim le chol a hinkho kiman ga chu hung hi dem ti a chu lungthim hi kinei hin mihem hinkho a hi, koima hi i umna a kium den jing ding aum pon na, abang khat chu, tua nomsa a, kho hephal lou hi a nomsa tah a hinkho manga, atute achate khang le genthei tah a hinkho hin mang thei jong um kit ahi. Phat le nikho hinkho mihem hinkho chu na koiman kisei thei lou. Kei tua genthei tah in hinkho mang ing kating, natong ing kating, vaikon ing kating, hijongleng kachate phat hung hi teng le, kachate chun nomtah a hinkho ahin man uva, avat umlou a, neh le chah kivat lou a, sum le pai kivat lou a, tahsa le lhagao a, hitia chu phattheina ahung chan diu pa chu na, hiche joh chu kei vang kagel thupi joh khat a kakoi. Sharon Kipgen, because of your wonderful farming hard work, animal can eat at least all over Lukhak Creek. Keep it up, bro. Okay. Well said. Chu chu e asan ten kimu na ve tau. Pa chu, pa chu. Tia chu nai ga ho ji ahile. Amaho jong joh a kasei banga chu ipi ham khat kisih abahsah jiu hi. Ken tua chi a, tua kisei banga chu kasei ji le mi hi iti sei ding ham hethem lou. Kiti le het chu ihet jiu ahi vanga inahsah lou u na. Aum ji in eiho eimite hi atheng pen a sei dinga, shortcut ti ho, easy money kiti ho na, sum bailam tah a mu ding, chol lou ding, gim lou ding ti ho hi iha gel uvin. Mihem hina a chu koi ha gel lou ding, ei jong kigel chu. Sum kikimu hen lang, suitcase dimset khat kikimu hen lang, lakhpati, crorepati kihi le kiti chu ahi vanga chu. Adih tah chu isei a ahile mihem hinkho chi dol a chu tua joh a kasei banga chu. Eihinkho a chun genthei tah in hinkho kimang hen lang ol ol in lam chu kijot jongle ichate ahin phah tin, ichate, itute khanga chu ahung kile doh uva. Mi khut noiya umlou a na. Avat u apa umlou a hinkho an man diu pa chu, hiche pa chu igel teng ahile chun, eigentheina pa, hahsatna pa chu kisumil thei kit ji. Achi jeh a chu ken kasei ji le, ihetthem lou u ti ding ham, inahsah lou u ti ding ham. Ehsan te ho Meitei jong hin. Tua ken kaga ikhat na, iti sei ding ham, lou ga kibol ham u ti chi ho, thil ahoi apha hoi khat ga kitahlang YouTube ho dunga ho hi an mu le alungthim u se chu. Alungthim set u chu aphamoi kiti hilou na. Eihon chi chu aphalam a ikilah diu. Avet uva, adeichat, aduchat khat u, phaicham sung dunga amu jou lou u, abol thei lou ho khat chu eiho, thinglhang mi ihi jeh uva, chu thinglhang gam sunga um khat aga amu uva, alungthim anat pau jong chu, hiche jong chu, iti sei ding ham, igal bolna ho khat na pang chu, atheng pen in kisei le. Meitei la kikap to seh seh chu, hithei behseh talou tulai chu. Khantou tu dungjuia chu social media ho kimangcha a ahilou le, khantou van, chihna thepna to dungjuia chu. Thil jouse a hi iti sei ham kibol to ahi chu. Farming lang hihen lang, ipi lang hihen lang, arms lang hihen lang, ipi hijongle. Ajeh a chu chu ho hi ihetthem ji diu. Eiho jong, hitia farming lang ho, thinglhang gam amahon aduchat avetlelna pau hi amanchah ji he dehset u tin hile hen. Ken kaseipi pen ji chu. Tua hi eiho Kuki len ho ahilou le, SA ho ipi pi gamtin igel ho hi, imu jong leu hen, asunga cheng di ho hi ithaset uva, imacha itoh nom lou uva, sum abai lam lam, shortcut, easy money iti ho chu iboipi thotho uva ahile. Eiho le eiho ikitha to diu, iboi thotho diu. Chijeh a chu ipot tho uva, gam leiset ho ahilou le, ichenna ho mun ho a hi, business ahilou le, product ipi pi na, marketing ho ipi pi ho ahung hoi a, ikitho khom uva ahile chun. Igel ho, itup ho chu imu teng uva, ahung le chu ho chu chun ahung kikan khom ahile. Khantou machalna chu um pai ding, vannoi mi het hi pai diu, sangcha ipha pai diu. Chijeh a hi ehsan te hin mi phaicham sunga ho agel u, abol nom u, atohgon u, aplan u. Atamtah um a, tampi aum vanga ho iti sei ding ham. Hithei lou na, amun ajang in jong toh lou, po lou, ti ding ham khat um ji hin, chijeh a hi alungthim u jong se ji ahi. Hiche alungthim setna pau chu eihon kitom lahna iman uva, pot thona le, imalam jouse a galjona inei diu pa chu. Chuchu eiho dinga thupi pen a kigel ding. Hei. Pung ijat tam ga ve kit ute. Pung jong cha chal ji e, sun iga tou ta le hin na. Na itoh le chal mong mong ji lou. Sun iga tou le pung chal kui kui jeng ji. Pung 1 makhai na lha kit gu ta. Manchep lei la ho hi ban vau vau kit di hi ana. Pung 1 makhai lang apha kit ta in, natoh ho jong ana kipan kit tau hitin na. Tunia sun iga tou khom uva, iga kihoulim khom u chu apha di ham tia khantou machalna thei ho, iga kihoulim uva, iga sei khom ho chu, eiho chi in jong phatah in lunggel na nei u hitin, apha ding ahoi ding maban a jong kiseipeh kihil son to jing utin, pan la khom jing utin, video ho jong an kisem man a ikhat na ahile lunglut tah in thanom tah in na ve khom jiu utin na, kasei bangin hatah in kitosot utin, farming lang hi imacha louva, mi hetchan, jat tang ho hetchan jong in pha jou tei na ding uvin, lungtho neilou helin na, kingailut tah in kitho khom utin, kison to di, chuchu kei ding seh seh ahipon na, phatah a ibol uva, farming langa hi khantou uva ahile, lou bol lang, thinglhang kimanchah ho, muchi chi vo lang ho hi, mi leiset chunga tua min agel thupi pen loi khat a um ahi jeh in na, eiho sunga jong chi hi ha gel kho utin. Cha hatah a kitho khom uva, video kan sem ho jong lunglut tah a ina vet ji diu, ikitho khom diu. Subscribe, share ho na, bol thei chan ibol diu. Hijeh chu kei video a kinel, kibau, kisau, kidem, kioimo, adu ada ti ho chu kibol lou hin na cham dela i vet khom uva, i hin khom uva, nuina thei a i nui uva, vet nom thei i vet uva, a thu hi hen lang a toh hi jong le na. A bon cha kei a chu i kop uva, practical, theory, action ti ho i ne jouse chu kikop jing ahi jeh in lunglut tah in na veu tin, pan na la khom jing u tin. Bana jong imachal na ding uvin, kitho khom u tin, kisupport to jing u ti, ti chu achaina a kan sei hin na toh kipan kit tau tin. Tuni a dingin i kihoulim nau hichan chu nahi sah tau te, damsel tauvin sopite.